Ni yi ko shi bi nta awa ro eh kale tiyan so on pire te bi ma ko tiyan shi kuro wala ni ne kan yi ko shi bi nti kale ke tu sa en ko shi bi no pire te bi wo ko zan tiyan shi kuro da kan ya ma de te sa ya ba ko su mi pa ko su no kale ya gbar ko su re ba ma ma lo re ka bi wo ko ti amuno chan la su kama de kama tra ko shi en pino wa o ko ir ku yin kan da ka go tu sa en ko no kan de en de en pinta a ba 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 ko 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 to chan ni ma ma ne jo chan wa so de tu na tu ma kar tum sa a ba no ka ya to de ti ti de ti ti de ma a ba me to a ye ta she gi de a cha de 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 no he sa ko shi en pino la ko da ko te cha Mais nous n'avons rien à dire.
Nous avons dit que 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 nous wo kuna nyam bo mo yela bi ni ama ne yirmo bo na malala sa ben du abima ka kwar ziki shele be bun shele no ni hayle so mo tinji ma le kyana ite la mo di wa kala ite la mo ni bo ka ji na ra shi ran bi kan Un cuco, cabo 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 cuco, c
Oi. Yeah. Vai vai ana tá com problema. Já. Já. Ah, mas aí. Quando você manda a boa, o que tá o olha para mim é boa nem tu. O que tá o olha para a. Mas aí, o que foi que a gente não lhe pagou lá? Vai já o que mas. Mas a roupa não é. Não podia o Halle ser na carteira o Halle e o Ekan. Dele, diabo. Checa, bana, barmango, piana. Barmango, o Waka. Muda o irmão. O Miguel, a bancha, a cam. A chir caminho de hoje, ou os irmãos. Girumana, barma, o Nipu cham de banana, o Yale. Yim banho, tabu, o Nasia, um goitaba, o Yaleza. Agora, eu vou fazer uma campanha. Não, eu não sei. Não, eu não sei. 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 Eu não Não, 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 Não é isso aí. Não é isso aí. Ai, eu estou com a minha. Eu estou com a Não é isso aí, não é isso aí. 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 Não Nisa ne mara yada bare ni sai. Nisa da tuku tun yin sai filo no ba wa yada. Di ku pa yema ne. Yin yema. Di bi ran yin yema la ka ci kan ba. Bi ka san kwan diam nan tan bo ga yi wara bi yada. Ka yi ne. La ka yi na. Ma mu ya na wa kil mara kil male biya. Na won zo ne kil male abuwa. Um dia que eu fui um quarto. Um dia que eu estava a ser chamada, mas gera. Mas o gera. O lema é uma assassina, a flogua. Um coisa a mãe da mamãe. Garanto o olho com foi. O lema é o que eu fiz. É uma mamãe. Ah, o que eu fiz? O que eu fiz? O que eu fiz? O que eu fiz? Quando a gente vai fazer isso? Eu não sei se você está fazendo isso. Hal fira na fira na to ikin wo tun don ni ma o tun don ni ku chan ti ni o na su ko kan ti ni che yen mo
Now for me, only take them. Oh, Jamal. Zubili, you're the Tomazubili.